Malɛ Nuääri. Nɛɛri yɛn diaal kɛ ciöt Nuääri. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, bia lɛr mi pay tuɔɔk ɛn täämɛ, bia jɛ liŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ jek, nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bia subscribe kä bi notification bell bi jaa tuany mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Rɛy wec kä Warrap ɛ kuël la Tonj North. Ca nɛy bäkɛl ca kɛ näk thi̱n, mi näk kɛ gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Nɛmɛ ruac mi ca lat jɛn kumɛ Warrap State ala kɛn kɛ nɛ Kiir kɛ nɛ di̱tini ala ji̱ Warrap State tini. Ti ca lat ni wä ca nɛy bäkɛl ca kɛ näk. Ban mɛn bia kulɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, ala nɛy ti wa näk kɛ Nuääri, ca Nuäär da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ näk kɛ kɛn. Ɛnɔ, kä ca ɣɔ̱kiɛn ti cop kɛ ku da̱ŋ rɛw ca kɛ naŋ. Kä Lɛɛr, ala Lɛɛr ɛ Lɛɛr County. Ɛnɔ, wa jɛn ɛ section of Rualbet Payam, kä Tonj North County, kɛ cäŋ kä rɛw. Ɛnɔ, Daniel Makol, ɛ jɛ ramdan la Tonj North County Commissioner, cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat wec cɛ nɔmɔ cɛ tuɔɔk. Jɛn ɛ da̱ŋ diɔ̱k ti kɔ̱kiɛn wa kɛ näk rɛy wec kä Tonj rɛydɛ. Wa gua̱th ëëdan ci kɛ nɔk ci kɛn kɛ wä kual thi̱n ɣɔk ti ku da̱ŋ rɛw mi ci kɛn ɛ da̱ŋ diɔ̱k näk ɛ wa ci ko̱r ca kɛ guɔ̱r ni tin kɔn ti la Nuääri tin te kä Lɛɛr. Wa ci kɛn wä ci kɛn cuɔth ni rɛy wec kä Tonj, ci ko̱r yɛ wä cɛ wä nyieny kä Tonj. Ɛ jɛn gua̱dan ɛ kuan ɛ diɔ̱k lɔ wä näk thi̱n. Ca police kɛl ca näk. Ɛnɔ kɛ nɛy rɛw ti kɔ̱kiɛn ti la Ja̱a̱ŋ. Alo kɛ Ja̱a̱ŋ kɛn Nuääri nyieny ɛ gua̱th ɛmɛ. Ja̱a̱ŋ kɛ ti jiɛn ci kɛn ɣɔk Nuääri kɛn kɔ pec kä Lɛɛr. Ko Lɛɛr kɛn wec mi thiee kɛn. A wa kɛn ŋuɛ̈ni ti jiɛn kɛn kä mi cɔal i̱ Noi section kä Warrap Payam. Wa cu kɛn wä kä Lɛɛr community, mi thiee kɛ Rualbet Payam ɛnɔ. Jɛn gua̱thdan wä ko̱r wä tuɔɔk thi̱n. Kɛn diaal tëë kä Tonj North County ɛn ji̱ Lɛɛr, kɛn ni ti cɔal kɛ Noi section ɛni. So jɛn gua̱dan ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk thi̱n, but ci kɛn kulɛ lar ɛ gua̱a̱n wä nɛmɛ Nuäär kɛ Lɛɛr jɛ, ci kɛ lar jɛ Lɛɛr kɛ lo̱k kɛn wä ba ŋa̱c kɛn ɛ Tonj. But ni ti kɔn tin wa ɣɔ̱kiɛn ka̱n kɛ Nuääri. Ci Nuääri a in näk nɛ diɔ̱k ɛ duɔ̱p a in kɛn lal kɛ jɛ kä ca näk nɛ diɔ̱k. So min luni wä nɛ da̱ŋ bäkɛl. Ci yec kɛn cikɛ tɛth niɛn gua̱th mɔ. Ci governor duŋ Warrap State, wun mi cɔal i̱ Magok Magok. Wa cɛ wä rɛy wi̱c in wi̱ni mi kɛ dec SSPDF mi cɛ lath in gua̱th mɔ. Cɛ ku lar wä jɛn i̱ bɛ ɣɔk tɔ̱tɔ̱ bɛ kɛ luɔc Nuääri kä Lɛɛr community. Cɛ wa ci kɛn SSPDF ci kɛn ɛ jak ban nɛmɛ kɛɛliw ɛ tharɛ kac kɛɛliw ban mɛn tin nyin thi̱n. Ɛ jɛn ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɔl ɛ la̱a̱t. Ɛ nyɔmɔn banɛ ŋa̱c bä rɛy wec ɛn dɔ̱diɛn, kɛ ɣöö kɛ lɛr da̱ŋ rɛw. Wec dɔ̱diɛn naan ci riɛk tuɔɔk thi̱n, jɛn wec ɛn Unity State, ɛnɔ. Rɛy wec kä Unity State, ca kuäär kɛl kä Nuääri, ca jɛ näk, kä nɛy ti kɔn näk ɛ bä guic kɛ jɛn ɣöö kɛn kɛ Nuääri, ɛnɔ, kä Dhor Albuma. Dhor Albuma kä Lɛɛr County, jɛn guɔdan tuɔɔk ni mɛ thi̱n. Ɛn Lɛɛr puɔ̱nydɛ bä, wa nɛy ti kɔn dee guäth mi kä mi cɔal i̱ Kac Ga̱y Payam kä Unity State. Wa jɛn ɛn dieet ɛmɔ kiɛ kuäär ɛmɔ, la sɛp cip ɛmɔ wa jɛn tëë tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ wäär dhɔrɛ. Ca ruac mɔ ca lat ɛ Brigadier Tɔr Thɔr, director duŋ police ni kä Lɛɛr County. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn jɛn i̱ dieet jɛ kɛ jɛ tëë tɔ̱ɔ̱c kɛn gua̱th mɔ, cua yɛ cu näk, kɛn i̱ tɔ̱ wa nɛy tɔ̱ wä kɛn lo̱w kɛn gɛn ɛ dieet kɛ duɔ̱p ɛnan ca lat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö dieet tɔ̱ jɛ raar, kɛ ɣöö ca lat ɣöö te mal tëë thi̱n i̱ thil mi la riɛk. But cu kɛn kuäär Nuäär nɔmɔ kɛn i̱ näk kɛ duɔ̱p ɛnan ca lat. Wa sɛp cip cɔalɛ Wi̱c Ja̱ŋ Jiec. Wi̱c Ja̱ŋ Jiec, ɛnɔ, wa jɛn tɔ̱ jɛ raar kä jɛn gua̱thdan nakä jɛ thi̱n. Wa kɛn i̱ da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn tin nakä na, wa tha̱a̱ŋdiɛn jäl kɛn kɛ bieyni SSPDF, la South Sudan People Defense Force dee ni South Sudan. Ɛnɔ, ca ruac mɔ ca jɛ jek, ɛnɔ, kɛ kɛn i̱ tin kɔn tin wa dieet wa jɛ näk gua̱thdan tëë tɔ̱ kɛ thi̱n. Wa nɛy da̱ŋ rɛw, kɛ dee ni ram kɛ rɛydiɛn, wa thilɛ mac kä ci, la kä ci dee ji̱ civil, but kɛn diaal kɛ ji̱ SSPDF ni ri kɔn nakä dieet Nuäär ni mɛnɛ. So jɛ naan go̱o̱r yɛn nyuak ni bia te kɛɛl, bye bye.